TV kandi program ni eya buri omukuru. Erizooba twine omuzaire waitu, omugurusi waitu, ow'eishe-emwe Eliya Gumizamu naruga omu seeri ya Kashambya, egomborora n'eya Kyahi, disiturikiti n'eya Igomba ninga shi Gomba kurugiirira ahu oyemereire hoona n'oku orikubaasa kugyeta. Ogundi omurundi naakwakiira. Ow'eishe-emwe Eliya twakushemererwa, twashemererwa n'okutwikiriza tukakutaayayira n'okutwakiira. Amiina. Yaakikora buzima. Yaakikora buzima. Yaakikora buzima. Owaakubaasa kuba ari aha Sky TV, nimbaasa kuba naakwanjura kubi amaziina gaawe mbwenu noobaasa kureeba omu kamera, amaziina gaawe ogatugambire gye. Eliya Gumizamu. Ndi Omunyankore, tindi Munyabuganda kwonka Buganda nkaija kurondayo ekyokurya. Ndi Omunyankore mbwenu baatata n'aboojo mbwenu okwo ba Kireeto ba Kidongo bariho baijukuru bangye ndi ishentabo mbwenu Nimwenda n'abazaire kubagamba boona? Twakushanga aho omu seeri ya Kashambiitwe kandi watugira ngu tori muganda kunu okaijayo. Mbwenu otakaizire kunuuya iwe okazaarwa hi kandi okazaarwa mwaka ki? Oti onu mwene nazaarwa n'eshana mwaka n'omwe ahabw'okushoma kakwabaire nyowe nkazaarwa Rwakitura aha kwa Museveni aho. Taata bakaba nibamweta Rujebeija, maawe bakaba nibamweta Kekigoro. Yaaza omu Banyabusaana, taata yaashwerayo ogwo maawe Kekigoro. Baaza aho omu nsi yaabo baatuura Rwakitura Ngyegye yoona egyo Kashongo Nkahe Kijuma narwo naayetegyereza naakora nabo. Omwana orikumanya ebintu nk'oku omwana aba naagyenda na ishe kwonka nyowe tata ku naaheereza baazaara abaana mwenda, ku bazaara abaana mwenda baafa noomanya obu ebinyoro bikaba nibiita abantu nka siriimu. Mbwenu ku baafa nyowe owa ikumi, ku naaba aine enda yaazaara, ku yanzaara tata nawe Ngu yazaara ki? Ngu yazaara omwojo. Haa, taata yaafa. Bari mwenda abu wabaire nokurata boona baafa? Baafa boona bari mwenda ishebo tataitwe yaafa yaabakurata. Naatsigara nzairwe aho. Yaatsiga ente makumi aga? Ashatu. N'ensi n'etaano. Ebi maawe yaabaire angambira kandi ebi ohara nyowe nimbimanya. Kwonka twagumayo kandi obu abantu bakaba bamanyire okutaaha omuhanga nainga kugira ki, bakaba nibazaarwa aho nibatungira aho nibafeera aho nibatsiga abaana. Mbwenu baagumayo naakora mbwenu maarimi. Noyizire akakiira ente ezo ezangye ezi tata yatsigire yazitwara ente 30 ezo n'eitaano yantwara mbwenu nyowe nkaba nimanya ki. Yakutwara yakutwara n'omukaikuru omukaikuru yagyenda naiwe ninga ya. Kasha omukaikuru ogwo ti munyaanya owazitwara maabaasa kunyorora. Omukaikuru akafa nawe arugire kukuzaara? Aha tarafiire mukaikuru akaba nimuziikira arikukira. Mbwenu nkura owaitu nkore nkurire nikwo nyetegyereza mba omwana mukuru manya ente zangye mbwenu obu ekika kyatarushwa eky'oburishaku obwo niho naabaire naatsigara omu bicumu baatwara ente zaaza kuteerwa ebikato omu nkareetwa mpinga ahagati ya Nkore mbwenu aho Naatsigara omu bicumu ez'ebicumu n'ez'ebikatu ebi baabaire barigire manya eby'empoma kwonka ebyo shaaha eine raaha egi egi mbwenu ntsigara omu bicumu ngu obwenzigye. Zigyenda zonka zireeba. Mbwenu ebi ebi naareebire n'empungu y'eijugo. Empungu y'eijugo ekaija obwo. Empungu y'eijugo niki? Empungu zaagira empaka kwonka imwe timurikwemanya mushangire zitakiriho. Kwonka waazitugambira naitwe nituguma nituguruka. Mbwenu hakaba hariho empungu zaagira nk'empaka zikaba nk'enkoko kureka. Mbwenu zikaba ziija ziza aha mungu zigyenda zituzuza okwo. Mbwenu haine omuntu owaakikwatsire akakitamu eijugo titurikumanya. Nayo yaija obwo egyenda neeguruka eija eshutama nk'aho. Egyenda eijugo nirigamba? Nirigamba. Nirigamba nk'omurebe? Nk'oku omurebe gwabaire nigugamba. Naryo rigyenda nirirangira egyenda etoora ahandi. Egyo naagireeba. Naija naareeba ki? Naija naareeba ebya kare. Naija naareeba enyonyi. Waareeba ki? Enyonyi egi orikureeba egi erikugyenda obwo ekaba eizire. Nambwenu n'emandwa zikaba zigyeta abagyendera ahaiguru batakwatiriire. Obwo enyonyi nayo naagireeba. Naatandika n'obwakaya. Obwakaya. Kare Kaya akaba ari omugabe? Ee buzima. Otakareebire, otakagiire obwa Kaya Eliya, omukaikuru toramubuurize omwaka gu ogu waazaarwa? Hati emyaka yaawe noogimanya ey'obukuru? Nyowe emyaka tindikugimanya. Ahabw'okuba emyaka keeta. Abo boona bangye bakaba batashomire bakaba bari abasinzi bari abantu kwonka bari aho nk'oku baazairwe. N'obu okushoma twizire hati. Iwe okazaho omu ishomero? Hapana, kasha twabeyo. Ente ori owazitwaire owantwaire ente yaziriireyo. Kashi nyowe ka ngu akatwara ente naiwe ngu naaza kukworora. Kashi ku yanyorora otukooko tw'okwo akanabya omwaro nasenda munonga ente y'eishengyero zoona. Hati ku yaakuhaire Rwakitura yaakutwara hi? Ku yaakuhaire Rwakitura yaakutwara nkahi? Yantwara ahu yaabaire naayenda, ahu naafuruka naagyenda. Kwonka mbwenu obwo eki ndikwetegyereza, obwo naashanga twine embaata, empindu, kaya kariisha ente. Mbwenu obwo Nibwo naayetegyereza, nibwo naamanyire okugira ngu egi n'eyangye nainga eri n'ey'ogu, ezaabaire zitsigaireho. Kwonka kandi maawe agikanginyoreka kandi tingiineho obushoboorozi bwona. N'obu akugikworeka. N'obu akuginyoreka nti kureka kwihaho ku yaabuzire ekyokurya yaarugaho. Mbwenu bwakaya Abo nabo mbareeba ka yaafa twine embaata ogwo mutabani okwo atarigayo. Ziija ziza omu rukoma rwa Kiriiti okwo Burunga okwo, obwo nibwo aboogyera baashuma baarushamu itwe. Muri nkori timukihurirayo? Baakaaburwa okwo booha boona boona baamabaare abaraarira boona. Bakajunwa omurundi ogwo gwona obu baareetsire okujunwa omuri Nkore yoona. Omugabe afa, ekyo okireeba, turuga omuka aho ahu baatugambiire ahu yaafwire oku afiire, tuza omu kibungo ahaiguru eky'orukoma tutemaho, tuba turi aho ekitengyeto kiija. Mukakihurira mukihurira? Nitukihurira. Tukihurira. Eky'amaani ekya buri kintu kikaimutsya byona kikenda omu mafu. Ekyo kyahingura nti ninkireeba omu kasheeshe zikaba zaaba nka shaaha ina. Kyakutsigaho oyemereire? Kyatutsigaho omuka turi omuka. Tihaine ebi kyaitsire? Tihaine ahi kyasiisire. Kasha obusho bwaitu nabwo bukaba nibwenda kureka akende k'omwambata. Bakaba bamwombekyera enju egi ey'ekinyankore ey'emiganda. Mbwenu ku kyatengyete enju yaacweka yaabarukamu kabiri. Hati ka waagira ngu enju ezaanyu zikaba zitakuhendeka imwe mukaba muri omu ruziiba? Omucwe gwaitu ogw'emiganda ogitsimba otamu embazi. Oshagara n'obunyaatsi. Otaho obunyaatsi. Otaho obunyaatsi obyama kandi ekindi. Kiba kingwire ogwo kinyorora ati mara nagyenda ati naruga nka nyowe nataaha Buganda kandi nyende kugyenda nitutoora haine nituzayo niwe arikuhamanya. Niwe arikuhamanya. Tutamanya twija tuza ahari Makoore. Makoore egyo eyariho omuyaga. Egyo eyariho omuyaga. Tushangaho omuntu marimi kandi bamweta Bagiruwira. Tumushangaho tumubonaho tushangaho nibagiiga. Ishe omwana ogwo ampwire kaine orurembo rwe hariya na manya abe abananka. Ampwirwe Benoni. Embenu. Owakakoma. Eh, ogwo tindi isheto. Eh, kandi nzaarwa ishe tuzaarwa twena turi aho. Tubashanga aho. Tubashanga aho. Ekitengye tukirigire kuhingura. Mbwenu obwo Abaseveni obu bakaba nibakwata abantu nibabatwara nibaza kurwana orutaro rw'obwisha kaya nanka ogwo omuganda noha bisha akafa kwonka hati hariho abandi abu baataireho. Obwo nibireeba nambwenu ngira ngu Museveni ngu niwe yaazaarwa kureka abo abatwara abo bagyenda baza kurwana orutaro. Eitaka rikaba ritakaizire. Oku ogyenda oraaza ahi waasimba. Ogyenda ori ekibungo okakyozaho. Hatariho kugira ati naakwangira ninga naakuha. Kureka babaire ebi twaba nitureeba n'abo abanyankore okuhinga entookye bakareeba ngu oru n'orutookye beitu hati hariho omugongo gurikugira ngu ogu n'ogwa nanka. Aho oija nozamu nootema noobyama. Aho aho bwira kabiri otushanga aho. Nangwa nabwo ekirungi bukashanga ndisize n'ogwo bagirwire. Kwonka baabugamba abaami baagira ngu nibenda kwera kabiri. Minute zakuuka aha rubaju rw'enguuto aho baakwatana. Omu ihangwe? Omu ihangwe n'empitsi zaashuka n'obutaka bwakora twasherura omushana twaho ah tureeba bwasheesha turenga tutaasya. Hati ku Aho naanashwereire. Mukakwatana muri aho? Turi aho oreeba eizooba ritaryahika. Mwareeba eizooba ryarenga haza omwirima. Haija eiguru ririkutukura mbwenu nk'eshagama. Ku ryatukura ryatushobera. Nyeta bagira obwire nti baitu iwe baitu eki bagambire tikyanda kuba gye nti nti eiguru ka ryatukura turyaba tuta? Tindakihaire omu kanwa. Mbwenu bareeta rubaaka rubaaka tekyebamwo. Rubaaka niki? Rubaaka n'omwenda gurikwiragura gurikwiragura kwonka za rubaaka tinkizireeba. Egyo emyenda erikwiragura kandi ka niyo egyo. Bagureeta ngu mugire muta? Mbwenu kishwekwa eshagama egyo yaaba netukura. Mbwenu ogwo nigwo mwirima ogwiha n'obu otarikugira oti n'ekigyere kyawe otakireeba. Tukaguma tugizire tutya twaba twemereire tuti n'ente zaaceceka n'ebintu byona. Twahurira empitsi nambwenu nkareeba ekicuncu kyakihezaho kwonka hakaija empitsi nazo zaashuka twareeba bwasheesha. Twabinga ente twetaasya. Omwaka nyowe kandi waahurira nkashoma mbwenu omwaka ogu naatahire kutwarika Makori twataasya Bwera. Obwo tukaba turi kikoko omu kihuhiro omwo mbwenu obwo turugayo tutaasya Bwera. Itwe turuga Bwera. Nk'aho aho aho ahari Makori aho niho naataniire nawe. Ogwo Bagiruwira amugira akaine aine ogwo omukyara wangye ogwo otahire omu iguru. Akaba ari muhara wa Bagiruwira. Mbwenu Bagiruwira agira ati shi angambira ati niinyenda kukuha omwishiki ogu. Ati manya oriya akarya ente yaihezaho. Ati mbwenu niinyenda ngu nkuhe omwishiki ogu, naiwe owashwe otaribura. Mbwenu ka baafiire boona, hati omukazi oku orikugira akaju kaawe n'omukazi waawe Ruhanga egyo akakorera. Oriya yanga. Omukazi? Hanga omushaija ogwo owariire. Ayanga. Ayanga atarikushwera. Biraara nibirwana akaba ari onyinento n'onyinento. Hariho abasiita. Mbwenu ku baraara nibarwana omu kasheeshe agira ekiniga ateera enju afuruka. Bagira owera nawe azangye ezo nte. Obwo hariho ente itaano. Bagira owera ntanga zishorora ezo nte asikamuza ampa omukazi. Niinye naabo boona oku orikurongo ngu n'okwo owere nankore. Hati ogu omwana akura enaku yayeyongyera, haija obufuuzi, haija obworo, haija okusenda beitu narwana. Hati bakakuheereza ente itaano, hati omukazi okamujuga ki? Turaija kumujuga. Manya obwo ku yaamumpa ente itaano, yaihaho ibiri. Waatsigaza ishatu. Haatsigara ishatu, twagumaho nazo naanye na maama wangye. N'ente ishatu. Ente ishatu. Ente ishatu iwe, omukazi n'omukaikuru waawe? Buri muntu akaba aineho ente emwe. Ente emwe emwe tiija kugumaho. Manya ku twahera omuri ebyo biro, omukazi ku yaazamu yaarugwamu enda y'ameezi n'ataano n'angahi, agarukayo azaara omutabani. Ishe-abo nabo abo abaana abu orikureeba omu bari aho. Na ogwo Rubagiiga ou twabaire twine angira ati, Weshi, ati ka waazaire akaana aka, ku okampanya nkakata omu ishomero. Akaiha eduuka yaaho aineho niyo ente nizo tukaba turi omuze. Akaana kanyaho katandikire kati nako nikakora nitwega n'obu omwirima obu twaba turi ngaha akaana akatwara eyakashatu tinagitunda tiyagyenda hatsigara Ibiri. Beitu eitaka n'orutaro rw'amaani omwana mutwara. Twajuza turuga okwo twija tuti mbwenu ku tuba turi aho obuseeri bw'akagari aho bafuruka abo abu twaba twine ngu twataasya Gomba ishomero hati ka nibo babaire bampera amatemba nabwo bagyenda ka nahari bagyenda. Mbwenu naanye nketeeraho ebiro bikye. Bagyenda bakutsigaho aho? Bantsigaho. Oyanga kubakurata? Ee, nyanga kubakurata. Mbwenu bwanyima nyine bushatu obu nyanga kubakurata, omwe ndyaguma munonga. Abu aribagiiga twarigireyo, yantwera ahandi. Eky'okwegyendezeera zonshatu nzifunye. Tukurata abaizire kunuya. Mbwenu ekyo kikaba ekindi, ezo zonshatu kutubatwara ezo aho tutaireho ebiro nangwa twateeramu ebiro bingi omu tubaine, bakukwata ngu itwe twagaruka nkora omu ngu twataasya omu rukoba. Kwonka orukoba obu rutakabaireho hakiriho bakama b'eitaka barufunsireho okwo ira. Egaari nibo yatandika nibatema empenda nibaza kugirabyamu empenda hatakabaireho nguuto. Ku baija kwombeka ngu itwe twagyenda. Manya Ruhanga naija kutandika omurimo. Ruhanga Ruhanga ni Ruhanga. Niwe omanya nitushoma ngu n'obu waaba noyekuringa omu shagama n'obu waaba nogyera ngu tihariho riisho ryakusaasiire ngu kureka kwihaho Ruhanga akagira tukagira amagara. Owampweire amagara ogwo naheza kuzaarwa tata yaheza kufa. Nirwo rurimi orurikureeba ningambira aha. Mbwenu abashaija bagyenda. Mbwenu ku bagyenda. Ogyende ninga oyanga? Hoo nyowe nyanga. Oyanga kugyenda oti nkahitsya? Ee, onyanga abamwe abu naabaire naahika baitu nsinda baitu ndwara baitu nyabiremu nkafa omutima kandi omutima kwonka omutima obu gurikufa Ruhanga aine oku arikugugira. Ente zangye zooshatu tinishengyera maawe eibiri Ruhanga yampa nka shatu zagarukaho Ishatu. Ishatu n'eshatu naaza aho twarokoka mani. Ku naarwana ku naagira baazireeta zooshatu baita omu kibuga nibambinga nibenda kunyita nibenda kunyita mbwenu entaka bayitaasya nshoberwa omu shaati y'entoore ka naagiire okwo abo bakagyenda mbwenu ahi naanywa ahi naataaha kansinda bakambinga hati nyine nti ka nze kuyiita. Nti omukazi ou ngashwerwa abandi turi ngu atari omu myanya nyowe nanuukire abantu ahabw'okuba okusinda okwo mbwenu ku naagizire enaku egyo ey'obufuuzi ku naataho ey'obworo ku naataho egyo ey'amaarwa naahweraho kimwe kimwe naahwaho naahwaho buzima. Nshoberwa nti ka nze kugiita. Mbwenu obwo okugiita omubazi gukaba gutakaizire, hakaba hariho okwetema omuguha n'okwenaga omu maizi n'okweyosya omu nju kandi abamwe tibareeyokizemu omu nju. Nibyo byabaire biriho. Omubazi gukaba gutakaizire shente mukaba muzogyesa ki? Hakaba hatariho kwozya nte obwire obwo? Shukuze kabugize ndya ntikanze kuyiita nyahwa amatsiko mbwenu nyetama ndeeba ntakiri muntu tumushati ninkiza abantu barikumbinga bati ndyayara tityamara Nyowe niinyenda kugambira ab'eishe-emwe, Ruhanga abaho, tukore, turye, tunywe, tugambe ebyaitu, kwonka Ruhanga abaho, kandi abaho. Nti epeegi, niinyenda kunywa epeegi 20 ga haragi. Enki? Epeegi za haragi 20. Empeegi niki? Hakaba hariho epeegi ziriho ebi turikunywesa amaizi ezi banywesa amaizi. Egiraasi. Egiraasi. Obwo kandi tuzeeta epeegi. Egiraasi. Nywamu eki? Emwe. Emwe ekimba nakikwata nti naza kugira nti atorugayo. Ngarukamu nti atorugayo. Ohashi? Mushinyongere nti oha. Nk'oku turigamba kwonka tindikumureeba. Omwana omurundi ogwaka gwa kashatu ati bakishoboza kuyiita ati buri obu bogyera bajunwa ati ebyabona akabendegyero akaizooba ati ebi mwakozire ku bajunirwe ati orahuriire? Beitu nagamba naki kwonka niwe yampangire bambe. Kuyigura ago masyo goona garikwingana gatyo akataaha omu kaju kaitu akatujuna twembi n'enki tokaya ngu Ruhanga abaho. Munonga. Mbwenu ogwo nomubanganisa? Mushange aho mutaahi wangye. Ntarigayo reero. Otakeetsire mutaahi waawe, ahi waabaire ori ahi mwabaire muriyo nimunywera, ku waagizire oti naajunwa tibaagira ngu waagwa nk'eiraro? Bakakureeba bata? Mushiiha abantu ababaire basinzire turikworeka bagize ngu mbwenu hati obwatwita bwona ngu mbwenu hati yaayebweherera Ruhanga egi ngu tiyaza kutwitira kimwe ngu mbwenu okujunwa n'enki nikirugaho eki nikyetwa ki? Kwonka we Ruhanga yaakihamya omunda omu. Nyeta owangye mugambire, we akaba ajunirwe amazire ameezi aka abiri ajunirwe nkaaga na gumwe. Akakubanza okujunwa okwo? Nkaaga na gumwe. Kama ku naarugire kuriya nindagara ninza kugaruka omwangye naaheza kukigamba ngu obu tumanye omukazi we oku yaamurogire. Nti naye andoga nabintu kwonka akantaaha. Tujunwa okwiha nkaaga na gumwe. Omu yoona amasyo goona gataaha Nkore n'abaana baruga Buruuru n'abaana baruga nkahi boona bagyenda tutsigaraho twaba. Abarikore bakabura enshanga byaya aha orikuruga nooza owa Museveni Kishozi tagumaho. Mbwenu abarokore Ruhanga oku yaaheza kugamba naanye agyenda agambira abarokore mbwenu itwe tukaba nitumanya twaza omu kashaka kaitu twaba aba bataano ente ya mukaaga, ente ya mushanju, ente ya munaana, bataano kutaho ente ishatu munaana? Mukyetegyereze. Ni munaana? Ni munaana twa reka tu. N'ente n'abantu twena. N'ente n'ente n'abantu munaana. Munaana. Abantu bataano, ente ishatu. Okay. Nambwenu zitaaha nimbuuza omu nshomo zikabarema abantu bayanga kugarukayo kureeba nk'ekyo. Mbwenu aho Ruhanga atujuna. Mbwenu aho Ruhanga atimbira agyenda agambira abarokore abo abo abanshanga okwo enyima aha mwiru. Agyenda oku bakimanya nabo bakakimanya. Ngu gumizamu n'omukazi we ngu bari aha gaari y'omwika ngu bakajunwa. Nkakiza kubareeba. Baija nibahabuza baruga bahika okwo kandi tekugyerera akaguuto tekugyerera ki akaguuto kakaba kari ak'egaari y'omwika kuriya oku ei mwareetwa okwo kandi egi ti yaitu. Barikuba bahika aha gaari ku bahika aha gaari babahabura ngu ogwo omushaija ou murikubuuza ngu ari omu kibira aho Ngu n'omukazi we n'ente zaabo ishatu baija baaza batuhika ahi bambeere. Mbwenu okureba abarokore obu tukaba nitureeba Ruhanga tubareeba baraaraho. Itwe tugira ngu baija kututwara obu abarokore ku baabaire nibarokoka babatwara babataasya owaabo tugira ngu baija kututwara. Beitu eki Ruhanga arikwenda kukora nookimanya mwana we? Yetaaga omumanya nikiiha? Niinyija kukora eki ekyakozirwe. Mukama asiimwe. Yebare munonga Eliya. Twine edakiika nkye nituza kuhuumuraho kakye omu kicweka ky'okubanza reero nitugarukana Eliya naatugumizamu n'emboozi mpaka tutaire hamwe akajunwa n'ente ze zaaba ishatu baba abantu munaana ab'oka omuka. Kandi ahu yaajunwirwe, okuzaarwa ntakumanya obu yaazaarwa ahabw'okuba tarashomire, kandi ku yaaba azairwe ishe yaafa, nyina yaagaba atashomire, tiyaabimanya. N'obu ori hati emyaka tarikugimanya kwonka aine emyaka mikuru. Ekyo nikibaho ahabw'okuba hariho abantu abataragiireho omu mashomero abatarikumanya okubara emyaka, n'emyaka ahu yaahika atarikugimanya. Kureka noobuuza omuntu ati obu ekikatu kya Ntarishogye ati kiri ahariiwe oguma nooreeba enyima abakubimanya n'abaashomire sayansi Obwenzigye. Obwenzigye. N'ekikatu kya Ntarishogye. Oba niho waaguma noomanya. N'empungu y'eijuko. N'enyi. Sky TV, eiraka ry'abantu. Ku oramare kweijutsya wamanya oti nkozire eki, hati kikureetere okugira mbwenu eyeijutsye ogire oti nshemereire kuba ni ah hati ku neekoreise aga amaani nkakora eki hati ninkireeba kiriho. Because tokwija kushemererwa ekitagizire ki? Ekitariho. Hati okashemererwa ekitariho. So noija kushemererwa ekigizire ki? Ekiriho. So waheza kushemererwa ekiriho, hati niho orikwija kweijutsya kugira ngu ku neekikoreise aga amaani, hati amaani agaakurataho nkikore nta? Ekikukurataho nkikore nta? Because eki oraabe otakozire, tokwija kutunga amaani g'ekindi. Ahabw'okuba hariho omwana orikubaasa kutunga ebirabo nka bishatu ari omwana omwe kandi haine otaine eki yaatunga nangwa n'eki Na kimwe. nangwa na kimwe. So ogwo ow'obwengye owaasinga omu kiraasi naaza kugira ati this time ninza kusinga omu kiraasi ngarukye mbe smart kandi ngarukye ngire emicwe mbitware byonshatu. Radio 5 omu rurembo Rushere, eiraka ry'abantu. Eiraka ry'abantu. Sky TV yaakureetera omuzaano nyamurungi Nibihinduka, Things Change, ogw'Abantungamo United Actors, Reeba Rukundo. Kwonka noomanya ngu Baiburi neebiiha ngu okufa n'okuza omu iguru. Noogira ngu rufu neeri nk'egi. Mbwenu ohurire ori omu iguru. Nkiiwe obaire nooreetwa hare otaaha omu kiraasi ahabw'oburungi bwawe mpurira weena naasiriira naaba nk'ekisiriira. Beitu noohurira combination naakushaba omutima wanshaba akamuri hati mbwenu nituzigaita. Embeera y'obwangane. Entuura y'abantu. Naagyenda tutaahe omu nju nkusharuure. Wankyenga? Ebirikusesya hamwe na n'okwegyesibwa. Tegyereza omuzaano ogu aha Sky TV okutandika n'ebiro mushanju by'Okwamunaana ogu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Mutabarikire y'omuhumuro tuzagumizamu na puroguraamu yaitu Kiine Ow'eishe-emwe Eliya agumizamu kandi yakiriyo natuganirira aha magara gye oku yajundura gye ati Ruhanga ariho iwe muntu nomanya kuba nogamba n'omuntu ou otakureeba ariyo nanywa amarwa omuntu akaija akagira ati rekyera aho ninga otakikora nikimanyisa ngu Ruhanga ariho kandi n'obu tutakumureeba kwonka abarikwikiriza nitumanya ngu Ruhanga ariho nambwenu ku okuba noikiriza Wareeba enyima, wareeba ah'okuraba, wareeba ahu orabire, ekyo kyonka nikikuha okwikiriza n'okuguma kumanya ngu Ruhanga ariho. N'ahabw'ekyo tikiine ow'eishe-emwe Eliya agumizamu omu butashoma bwe n'obu atarashomire, kwonka Ruhanga akagumaho. Eliya abarokore ku baizire, waateekateeka ngu baija kukutwara? Otyo okashemanya aho niho nanyenda kukugambira kumanya ngu Ruhanga aine obutandikiro. Aine obutandikiro kandi aine obugarukiro. Ashekyerwa taata n'obu oriba otwaire maama omu iguru kwonka emirimo tugiheereze gye. Mukama asiimwe. Gye. Mukama asiimwe. Ku baija baraara aho omu kasheeshe tushaba ngu beitu nitwenda kubatwara ngu turikubatwara. Mbwenu butasha katagira ati katagira ki kandi mwatutwarira mwatuzibira ki okututwara? Waturekyera ki aha? Ngu itwe ngu eki twareeba aha ngu nimuguma aha ngu ekiribaho ngu muryakireeba. Beitu manya kyandi kushushana n'eki kyashushana n'eki eky'amaani. Abashaija batugambira ka tutarashomire, ka tutamanya kushoma, ka tutamanya ki, mbwenu hati aha twagumaho ka tutakahingire ngu twine orutookye tutagwire ngu ekiribaho kiryabaho ngu enguuto, ngu amashomero, ngu Kampala eriija. Ngu mashaka ngu eriija. Abarokore nibabagira. Nibatugira shi ngu ekirimirire ku kiriija obuisha baza katutagira nte ngu batukureta n'ebyoma baija amamesha kandi abairu bo n'abanka bakora ki abairu baija kukora ki titumanya ebi tukutoora n'ebi birikugarukira. We Ruhanga, ai bambe, ai bambe. Baragura bagyenda. Mana eki tukategyereza. Na hati kabishoma rare tokureeba. Mana hati kanakureeba. Munonga. Tokureeba Ruhanga akabaho. Munonga munonga. Eh, nyezongera barantsigireho. Kwonka mbwenu ebi nimanya ngu tushome ekigambo kirikugira ati eki nakureekiire omuri kureeti. Nka niinyenda okushemeza ebyatsigaire. Mbwenu maama agyenzire, mbwenu hati ninshemeza ebitsigaire, naanye niinyenda kugyenda. Turindira nikakye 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 haija Beshobera aruga omu kyanda, haija omukazi Karizinga nawe aruga okwo aija naahingura naaza Ankole, ati Beishu ku waajundwa aguma aha, manya twakanya. Twakanya twayeteerateerana twena twaba abarokore. Omushaija Rubatemba nawe yaaruga okwo yaija atushanga aho. Ati naanye naashoma. Baitu twaba abarokore. Tuza aho. Oburokore bubaho. Manya kikongyezo. Kihika kyankwazi kihika Buremeezi kihika Kayunga nkugumizamu n'omukazi bakashoma bari aha gaari y'omwika. Nigahanga bwire mbi. Reero batwiguza abarikuruga okwo abarikuza omu gaari reero abarikuruga kuriya abarikuza omu gaari nabo okwo batemba egaari baza bagumizamu batushangaho. Enju y'okubanza nibo baagitombekyeise y'eibaati. Beitu Ruhanga tiyakora. Mbwenu abo abu naabaizire omu kubanza bagira ngu aa ngu aha nitwija kufundaho. Basa Kiibumba okwo okukyanya okwo nyowe kwonka nguma aha. Nkenguma aha nshanju n'eibiri batandika emyanya. Ku batandika emyanya. Beitu obwo ente zirongeireho ninga okitaaha n'eshatu ziri? N'obu zarugireho zikiri aho. Emyanya ku tuba nitukwata emyanya ku tuba nitugira abagabirwe bagyenzire bagaruka batushanga aho. Ruhanga akora emirimo ye. Ku baba baizire enyana yangye eriho. Akareho akanyana karehamba mpango. Entandikiro y'orurimi n'ebyeyero. Efu efu n'esaano. Ab'eishe-emwe abaziteera ezi. Ishatu. Ishatu. Ishatu, ina. Ngu twahora enyana yaawe. Ishatu kuzitaara, ina kuzitaara ziri ishatu zaaba zingahi aho? Mushanju. Tizaaba mushanju? Yoweri agyenda nawe ajunwa areeta entema ye nambwenu ekazaara ente ikumi. Agitaho. Ente tizakanya baitu. Kwonka omutima gwangye eki naamaririire naagira nti Ruhanga reero mbwenu yandeebire okwe akanjuna ntindibura kumwombekyera nju nkagitsiga omu nsi omu. Ntandika nombeka enju y'okubanza ekanisa ngyombeka. Ija okora. Manya Abakristaayo ba baingi. Ekanisa eha? Ekanisa eha? Ekanisa? Eri aho niinye ndikukikworeka kandi iwe noogira nkubaasa kwija waija Nibagyetera. Oija kureeba ki? Oija oreebe ente ishatu ekyarugiremu. Ku baakuba babikozire, abandi nabo baryayongyereraho. Ori aha Sky TV n'eiraka ry'abantu kandi puroguraamu n'eya buri omukuru. Ahabwa puroguraamu yaitu y'eriizooba, ow'eishe-emwe Eliya Gumizamu okuruga omuri Kashambya owaatandikire n'ente ze ishatu n'omukazi we, abantu bataano abu baakozire, ekanisa ei yaaba naatugambira eyaarugire omu nte ezi ishatu niyo egyo ekanisa eya Kashambya Church of Uganda. Ahabw'embabazi ku orikukora Ruhanga naakukorera kandi ku orikumwikiriza buzima naahikiiriza ebyawe. Omugurusi ogu n'omugurusi w'ebyafaayo, eky'okubanza ashemereirwe Yaatugira ngu omworo n'orikuba ataine Ruhanga. Ku yaagizire Ruhanga yaikiriza, ekyarugire omuri Ruhanga n'ekanisa, ekyarugire omuri Ruhanga n'eishomero, nangwa n'ente nazo zikakanya zaaba nyingi. N'ahabw'ekyo naanakugize ngu twaba nitukora puroguraamu egi nituba nitwega kandi ku turikwega tushomesa n'abandi. Nambwenu itwe twayega kandi turiyo nitushomesa n'abandi, naiwe waareeba Sky TV ahabwa puroguraamu y'eriizooba, naiwe oze kushomesa abandi. Mara Ente ishatu zaitu nizo ezo ntikanyombekye ekanisa. Ku ziba zahika ente makumi aga, nyihaho ente 11 nzombekyesa ekanisa. Nambwenu n'aba boona seeru egi yoona n'aba baijukuru bangye n'aba boona bakaba batakabaireho. Enyombeko egyo niyo baazaariirwemu niyo baabaturiziibwemu niyo na hati nibanyina bakaba bari aho. Kigyenda omu maisho. Egyo ekura. Egyo ku ekura, ntandika endiijo. Busha omwana ogu bakashaba abatujunire tibakunda kugamba gye ebintu. Omwana eki yaareebire Ka twamuhaire aha ente, mbwenu ka yaagiire okwo yaaceceka buzima tiyaagira. Kandi akagyenda amaririire ati nyowe eki naareeba naakireeba. Ati ati naaza kukora ekintu nyowe, ati nyine abaahura niinye ni banywani bangye nyine abashuubuzi, ati naaza kukora ekintu naareeba eki naareeba. Bakashaba abo ndi ishenkuru boona abakazaire boona. Abo nimbamanya abo n'ab'omwitu n'ab'omwihaanana. Hano ekanisa ekanisa hati aho niho ndikuza kukoma. Kwonka eki naakoreire Ruhanga nawe nikyo yankoreire. Eki yankoreire n'obu hariija ki n'obu hariija ki n'obu hariija ki Ruhanga aryagumaho. Mpurira ngu abantu bafuruka barabe. Hati ekigiriho ni nka yuko ou yaabaire ari ibare ahu yaareera omu ihamba. Nk'oku yaareebire bamaraika nibatemba nibatemburuka, yaabyaraho eibare. Mbwenu eki naateera ekashambya na maama aho, egyo niyo ekanisa ei omanya aho. Aho. Egyo niyo ekanisa eyaitu, egyo n'abaruga Kawempe timugihurira Kawempe? Kampala okwo? Ku barugayo baija baza aho nambwenu nibenda kwija aha Rwakana. Egyo yaaba yabarokora egyo. Mbwenu hati eriyo niinyenda kubatwara kugiboreka. Naimwe mukagyenda kikaba ekyafaayo omu rugomba. Ntaaha nimbuuza ente ishatu baitu baishemwe hoona mbwenu ariko mwagabire muri abatungi nangwa okora wateeza. Mbwenu nesiima Ruhanga. Baitu nonga yakora ata? Ruhanga wangye owanyera amaani aryakora emirimo ye hoona baryaguma nibagireeba. Baryaguma nibagireeba. Mbwenu hati nyine omwahuri owaaka. Owakabiri. Owakabiri. Mbishi omwonki kutahamu omwahuri nikyetwa ki? Omusinzi oti orikwita ebintu obu orikubinga nawe aija arigume ohuriire? Manya obworo tiburikwita. Obworo tiburikwita. Nogira shi ngu siriimu? Obworo nohururuka kwonka bwanyima Ruhanga nakora eki? Kandi n'obworo n'obufuuzi ngu shi hati wahurira nyowe nkankwatiize kwonka byona akabitamba omurundi ogu n'obufuuzi n'obworo n'okusinda byona ki mbwenu ekyarugiremu murikubaasa kukibareka. Otakatworekire ekanisa eri omu bushwere bwawe na maama, Ruhanga akabihereza abaana. Akabaha abaana bangahi? Akateereza abaana aboojo babiri, akafa abaishiki babiri, babiri kwonka endiijo eyaarugiremu egyo nayo ekaba eri omwojo ow'obwera kabiri ogu ou naamushwerera, abo baafa bariho mbwenu hati hariho abo. Bataano. Bataano. Kandi boona ariko baine amaka gaabo bakashwerwa okwo kwonka ogu n'omwahure iba ari aho. Akarokora yaija mbwenu ari aho. N'ondiijo nawe ari aho omukuru owaabo abarikukurata abato. Hati iwe eri iwe torashomire. Kwonka abaana okabashomesa abaawe nookunda okushomesa? Nkabashomesa gye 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 egyo akashatu egyo tukoreka niyo yamutaire omu ishomero ogwo omwana omukuru yamuta omu ishomero yashoma yatunga omurimo yakora ekintu yabashomesa abo abanyaanya boona nambwenu tihariho omukazi otarikumanya omurimo gwa Ruhanga. Mbwenu abo abaana abu yaazaire na n'omurumuna boona nibavuga za motoka nibiraba nibigyenda nibitaaha Kampala. Bari abariho ni bataano, abo aboojo bakafa bombi kwonka baatsiga abaana. Onu yaatsiga bana, onu yaatsiga munaana bangahi n'aboojo n'abaishiki. Abo tindikubabara nkabazi. Ebi niryo itungo ryangye eri Ruhanga yanteera omu shagama egi eyampangiremu. Na hati. Nkiriyo nakikora. Naanye ninkikora. Tutakagiire kureeba ekanisa ei Ruhanga yaakukozeise kwombeka, okurokoka okwanyu okw'emyaka eyaanyu n'okurokoka okwa hati biine akakwate? Manya okurokoka okwera kukakuriho, kwonka oku kwabaire kuriho Nikwo kwazaire okwo mbwenu kwona kukaba kuri kumwe kwonka mbwenu ekigambo kusiimuka kusiimuka mbwenu abantu bakaguma nibakoreramu omukoro kwonka eki Ruhanga atarikwenda wahurira mbwenu omuntu agyenda akora ekintu nk'ekindi eki yakora oti weishe-emwe shi byaba bita kandi Hati nyowe ninkora ekyangye. Wahurira? Mbwenu aho kyatureeteramu okwahukana. Mbwenu okusiimuka okusiimuka busha okusiimuka nayo n'ediini? N'omushororongo gurimu aho zuukuka zuukuka kandi abatarariire mabanja abataragizire ki nibaba basiimukire omu rubaju. Ekibi kyona kikaba kiri okukoreramu ekintu kandi ojunde. Nikyo twayangire. Mbwenu ebintu birikwingana bityo, omuntu ou ente zaabaire etariho, naija kworeka ekanisa, kworeka ekanisa. Hoona buzima oburikweguzayo nangwa ka looni kamwe kwonka nka ntarikubaasa. Nzezeho ezo ezi yampaire. Kwonka nkora omurimo gwa Ruhanga ntaine ibanja. Ntaine ibanja, ntarikureeba, nkabyama nyekiro, nkaraara mpuriire nibenda kutwara enju yangye. Looni tikwo yaagyenda obwoyi kangihurira keetaaha. Nikwo teyanguhi. Teyanguhi. Abandi yaababuza ente, abandi yaababuza amasho. Abandi neebaraaza aheeru. Kwonka mbwenu eki ekigambo ky'okusiima itwe nikyo twatiinire. Mishani nawe nangwa ekyo kikagira embabazi nyingi nyingi kandi nyingi. Nambwenu titurikumanya okutaaha omu bindi. Ebi eby'oburuuru ebya nkahi omuntu kugura ondiijo akamuha empiiha ngu agyende ei turi abo abarikwita n'okubanyu tibariyo kwonka Ab'oburuuru bariyo buzima. Omuntu kuza okwetsimba akyetsimba akaheereza empiiha akaita abandi bagyenzi be. Itwe ekyo tukakyanga abasiimukye. Oihireho oihireho omurimo ogw'okugamba aha iziina rya Yesu n'okurokoka, Haine endiijo mirimo ey'emirimo y'ensi ei waakozireho? Nyowe? Haine nk'ogundi murimo ogu orataireho engaro? Inga nkamazire kugambira abaishiki boona abu aborikuhurira, tihariho omwishiki ou naashobiize. Ngu ente ekarugaho. Ente ezo zikareetwa Ruhanga. Na hati n'ente za Ruhanga. Nka kubara nka nabazire ntere mbwenu ente zangye zaza kubaho ntabaishiki mba nimbaheho ikumi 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 tangaya ngu abasimbi tibajukisa. Wakikiriza? Nakikiriza buzima. Mbwenu atakampereza ezirikukyereza abaishiki hati yakora omu banka yaranga. Yakureetera. Yampeereza ndeeba obwisha akahingiryo abaana be nibo bari aho baine ente zaabo okwo abamwe n'abazaire okwo abamwe bari Kampala nibakora mbwenu aho ninsiima Ruhanga. So toine gundi murimo ogu wakozire iwe? Tihariho murimo tinde nakire nangwa. Kureka omurimo n'okujunwa ki? Nikyo nakozire n'omukyara wangye. Ruhanga atuhe ente twasaba abantu batuheereza. Binu nobireeba mbwenu ekindi eki otarikureeba nikyo. Oburokore bwanyu ezi gavumenti ezi twabaire tuhurira ez'enyima tihaine ku zaabuteganiise? Oburokore bwanyu obu mwarokokiremu, egi gavumenti ei twabaire tuhurira enyima tihaine ku yaabateganiise omu kurokoka? Nyowe nkaguma aho. Obu obwa Battalion Amin obu bari omu musiri baita abantu tukaba turi aho twibaho kwonka nagira ngu titurikwonga owangye omukazi yaagwa yaaremirwa akaba muhango kandi yaaba muhango amaguru gaayanga obwo tihariho motoka tihariho piki kureka tukaba twine pirikisi n'akagaari. Pirikisi n'egaari? N'egaari pirikisi n'egaari kwonka naraara. Nizo zaaziriho zombi. Otakubaasa kumuta aha gaari omukazi waawe? Hapana, hapana, hapana. Nagira nti aha ekiseera ku kirahikye Ruhanga aryatutwara, ebintu baabitwara baagyenda. Waayesiga Twabariisa, twabanywaisa, n'aba Museveni, n'aba Obote, n'aba Amini, nambwenu hakaija abarugire Tanzania bakaba baine ekijwaro kya kaaki. Kaaki timurikugimanya nyowe timukagireebire. Ekariho nawe kikaba kyenda kiti kigumire aho, bakaba baine ekijwaro eki kimwe. Emotoka yaija yazagyera aho baija nibambuuza nti obu murikumbuuza tindikubamanya bagyenda. Mbwenu abo boona ku barugireho obuhoro bwaraara. Kwonka ebi ebya Museveni nebyakakara kashagama ahabw'okuba akagira ati Rujeru karirugaho kai yarugaho ati ati baryareeta omuntu aryaba aine engondo z'omukono zitahaba kwonka akaba ari omuhinda aine engondo z'omukono bakaba nibakushara bati ati nibo baritaho nk'ekiterekyerezo gatyo ati reero ogwo karirugaho ati hariija enyamaishwa ati eryaruga obuseeri bw'enyanja ati abo ati ku barirugaho banyinayo baryaga bakikire nikwo Museveni kutaaha omu kishaka tiyateera bariya tibagyenda abafa tibafa mbwenu banyinayo nibabo niberebera aho nikyo ekyo. Ekyabaisizeho obushwere bwawe na maama kuhitsya obwire obu niki? Ekyahikizeho obushwere bwawe na maama mukaguma kumwe mutataine, mukaguma aha Ruhanga akabarinda kuhitsya obwire obu? Omutima akaine omutima akari muhara wabona ishema rari nabamwamba kutana akaine omutima gw'obuntu tiyayanga bworo, tiyayanga marwa, tiyayanga ki. Nagwirero narimugwera nafa omutima nagumufwera nawe yangumaho ati tiryaguma kumwe. Gwaragaho gwakira gwamugira. Reero bwanyima kutwajunwa ndigaho obugabe bwata nanye nagira nti mbwenu hati najunirwe ntikaija nkuhumuze yaza ndeeta amate, ndeeta ki, ndeeta byona ebirikukora gye akaba atakiri kwimuka kugyenda ngu yaaza omu yaacuraguza ninga yaagira ata ni naaba omwana we naaba omuhara naaba omushaija naaba abo abakazi bakaba batakabaire okumanya omuhanda gwa Kampala kandi batashomire. Imwe abashomi nomutwara nomwetwara aho mukasheshe namanya kamotyo hariyo biha amanyerigere imushuni kushweba hapana tikirikwikiriza bute omuteera ebiro bingahe agumaho. Aine obu wateeraho maama iwe? Maama okamuteeraho? Ogwo omuntu wandemereje kandi mukorese manye kiriho byona bundwana niko ndaya niko njyana niko mfumura ebishaka kiija muteera ati nteera nteera ekindi kyena yarukaki yarukayirengi ebitebe abo kandi nibagira ngu omukazi kamera ekiniga amira engundu babateera nangwa bazara abantu remba amaka gariho nabi obwo shubi eno obwo ishiki yanakora ai baba baba abashaija bakaba bariho banyine amaka nagamba ntagira okyateeza hapana tikirikuteeza buzima mbwenu Ruhanga nayabamanya Ruhanga ekyabikiire omuremu tikirikubaasa tikirikubaasa kujunda buzima mbwenu okutuma kujunda. Ntukubaasa. Kwonka nyowe ebiteekateeko byanye na maama Ruhanga akata ekiconco ky'okukunda Ruhanga tukakunda ekanisa. Mbwenu egyo omu kitaahe kwonka hatarimu abantu. Abantu bombeka bakazamu. Egyo eri aho kwonka n'eyabarakare. Mbwenu ei ndikubatwaramu, nimwija kuhamya ngu Ruhanga ariho. Mushenegire ngu nkagyombeka nyine ente zingahi? N'omusaza akagira ente zoona. Ori omurokore Eliya nikyeshongoro ki kya zaaburi eki orikukunda? Nikyeshongoro ki kya zaaburi eki orikukunda? Mbwenu bambimanya eizooba ri naajunwa, mbwenu kananye k'eiba nikigyenda abarokore nibaija, manya ekyeshongoro omutima Erimiya. Mbwenu Erimiya akakomoorora embohe. Yaagira ati, Eri izooba eri reero naaza kukwiha enjegyere aha mukono. Ku ori noosiima kugyenda naanye Babulooni, ija tugyende. Ku ori otarikwenda kutaaha Babulooni, irooko. Ensi yoona eri omu maisho gaawe, noogireeba ngu ni nungi kandi ehikire, ogyende nayo. Ekyeshongoro Ekyeshongoro eki naareebire, Ndukirirwe ira n'ira, Okateeka ahabwangye, Warugwamu eshagama, Niiwe nyesherekamu, Okantambira ebibi n'amaani gabyo goona. Siima emirimo ei waatandikire obu waahanga Adamu. Manya ngu okamubumba Waabanza waamwiha omu nsi y'owaabo, waamuteekateekaho, waamugambira oti, Ija nkwihe omuri egi ensi ei naakujuniramu eki eki, niinyenda kuza kuta omu nsi ei oribeeramu ishenkuru w'abantu boona. Yaayoroba yaagyenda na Ruhanga. Ku baahika omu muhanda, Ruhanga yaareeba omutima gwe ku toorobire, yaamworeka enyonyoozi, ati, Ezo n'abaana baawe. Yaamworeka omusheenyi, ati, Abo n'abaijukuru baawe. Onu yaayoroba yaamutwara yaamuta omu ihanga eryo ryabaire ririmu tatenkuriitwe. Mbwenu nitusiima Ruhanga egyo niyo enteekateeka yaawe. Eki ohanga ogira obunaku bwakyo. Ekyo eki oriisa kigira obunaku bwakyo. Buri kintu kyona kiine obunaku bwakyo. Mbwenu nitukusiima Ruhanga eby'okukorera efuuzi n'efaakazi, eby'okukorera abataine empumi, ebimuga byona ebitaaha bitaine ifo na ruguru, kwonka iwe Ruhanga oguma nabyo. Okomora empumi. Ezo zaareeba, okazoora Laazaaro, ekyo kyabaho. Waakora kandi waagaruka waatuma omwana waawe, nawe yaija yaakora. Yaakora abantu baamwanga baamwita. Kwonka Ruhanga okaba nooyenda ngu ahikiirize omurimo, aije arokore nkaitwe ebifamutima, aba abataine maka, aba abataine buntu, aba abataine ki, Ruhanga ngu otaahemu nk'oku waanyimire maama. Ninkusiima, ninkusiima. Ninkusiima okankorera eky'okutangaza nambwenu n'erizooba wakora eky'okutangaza Ruhanga. Yaaba ari munonga okungumaho munonga okatugumaho oku naitwe tukataaha omu iguru nk'abandi okindekaho Mukama noomanya emirimo ei ndakore oba ningana ki oba erahi oba nonda kukora ki kwonka mbwenu eki naareeba maama arugire omu nsi omu kyantangaaza munonga Ruhanga. Yaaba ari munonga okutugumaho. Tushomire ngu ndyabaheeka, mwaheza kuzaarwa mbaheekye kuza kuhitsya bugurusi, mutakiine gahimukye. Naha tuheekire Ruhanga. Yaaba arikureeta abaana aba, yaaba arikugumaho Ruhanga naitwe turi abantu baawe. Yaaba arikuragaza omu maisho, yaaba arikwihaho okufa n'okucura. Ai Mukama, otusaasire otworeke omuhanda, otuhe amaani, otuhe obwengye obw'omu mutima. Obw'okumanya ngu eki orikukora nooba nookikora nookimanya, titeefwisize mutima. Yaaba ni Ruhanga, mba noyebembera abazaana baawe, omuzaana waawe omwe nawe yaija nabo. Ekiteekateeko eki Ruhanga obarokore bakimanye, eki omu iguru nookimanya kandi niiwe waabahangire. Ngira oti ninkumanya, nobu okiri amaizi omunda aha nyoko. Nobu waabaire ninteeranira nawe ebintu omu mwanya ogu ogutarikushobooroka ogw'omunda, ebyo byona okabihandiika. Tirikumanya enyima n'omu maisho. Nimanya emimikire yaawe, nimanya emigyendere, hati n'obu otakagambire ekigambo nkaba naakimanyire. Ruhanga asiimwe, tuheereze orugyendo rurungi, twebemberwe n'ekiro na nyomushana, omuhanda gw'abaana abo gwigurwe niiwe waafuuka niiwe waabataasya omu maka gaabo, nk'oku orikukora omurimo gwawe Ruhanga ogu waabatumire. Reero eiziina ryawe aho turihimbise, turitendereze ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Amiina. Mbabazi. Za Mukama waitu Yesu Kristo. Okukunda n'okwa Ruhanga. Kuteeranira hamwe kw'Omwoyo Orikwera. Tugume naiwe twena n'abantu baawe boona ebiro n'ebiro. Amiina. Obusingye bwa Ruhanga burengire okwetegyereza kwaitu abaana b'abantu. Burinda emitima yaitu n'obwengye bwaitu tugume tumanye Ruhanga n'Omwana we Yesu Kristo. Kandi omugisha gwawe Ruhanga Tataitwe, Omwana n'Omwoyo Orikwera gume aha mugurusi waitu ogu, gume ahari Dativa na bagyenzi be abaija nabo. Omugisha ogu guturengyeze eizooba eri n'obusingye, kwonka okukira munonga gutujune turekye kufeerwa amagara agatahwaho kuruga hati n'ebiro byona. Amiina.